ile neyola emanitio utino ile langona mafua isea ole neife manatu oleoti olewo pele ai ona ole tuinana omata fa amalie ufa alongo wanga ua ema ona ianga sala salamu peto tangata tuai aiafu ete sanga saulo ea olea aya paulo fo ilea tua amu ia setangata fa apena
soifua munguia ma lo le soifua maua ma le langi mamani vaenga o le afiafi. Ia, kako kau fai malo le langi soifua a mais foi le yanga le leio le pua gai pua i kalesia le suga ke kai mau susoni a mais foi ia o le maua kulanga kofi kako au paia ia mais foi le steki por su mai pesteki pele ai ia ia fiafi mo mangolunga le Baba ya por gay ay nga lang ulama la po sa wo ki ay gay ay nga on bala au skas foi o so a pristua po ma o le fio ya ngai yo la le ko yo ala fam kala nga yo I pa ia masangi o Samoa lang o reu ka ko fale kale sir gefia yo ngai ai le o mga ia lo fa ko fo no malu lu kele lo wa no ma ko de la kele ka o Samoa yo fa pele se kala pekilia ia le alafa ko ia ringi kai mi langa fainkaru ko sumai ko sunga ke ka langa fainkaru ko balbale lofa ele suga ele le usunge le wa para au le ko e fo ya yo sia ule fa la kala ka ko e fia wa fa malo sa unoa I la sunga le pekilia wa bea la fo I lo fonga fai ma fonga ka mori o le paia ia inga ngalua wa le fio le ainga ka waanga ma le lako kama ia ke ngangi fo I kula o salongo ai ali mali mai ngalu fa ma le paia ia ke o fa la kai ngei lai ku ngei ya fi Ia leua ka opo mai lo fangonga ia e momori aku la mako whaafika kene. Se vai ange a le sua le sunga le kopo. Maunga fisosoangi. Ke ngangi fo I le sunga le whaukua maulunga o lo kako mafuka ni ngea fiafi. Ia o ke mngaku le ngei kula fiafi o le a papa abeloa. Sa mako fuafuanga fo I ma se awala ngā lai o ngā mako sabali bali mai mo mako solia maia. Le maoka ngei o lo whapenga o ngā whakaokolia ai le fionga ia ngai wā le paia le ainga kauaanga ma le lako kama ngei la kula fiafi ia ua maku sabal bali mai su mai le sunga le kopo maunga fisosoangi se i o mako whaia singa whainga loku fa ma fanga I le paia o lo kou ainga ai maise o I kako uma I le ngei afiaf ngei lai kula lau sunga le peke diaka ia o le a kako whapenga ia o ngā whai o le a maka la mako a whainga lotu le nei afiaf malo mato wava malo mato whaalo alo tele ia ai o le a tatiatu le sunga le taitai le nei afiaf a wala tato whainga lotu ia ona to o atu ai leo se tasi leo se taimi malo fala lava fa tai fa tai le fiat on tato ilo magu tato fa nei tato ai na tele tato ko ia fa tato ma ko fa tai no fa mo le fa orta le na ya para ha Sauniga Lotu se pese o lo mori tu lau e iwa suma luo le pese a mai al pese o lo tar sanga tu le presteno lau torino e sunga o par mai le se ona a mataria tato Sauniga Lotu se talo a mai le talo I ono kuna tu le o la no mo I le fautua mo lunga I le sunga por taina I ona fai wina I leo le Sauniga Lotu le saunoanga mui o saunia le tātou tamako kuso saunia Afi o mai Afi o mai Ua lata mai le po
Tomato tamae o le langi. E matou o nisi o whanau matou. Poto mai le nei tu la fiafi. O le lilo e lau silfanga le matou. Whatisi mai le nei taimi. Wa e wala au lia se tasi o auna. I lau wala au paia. Matou whaftai ai o no nea wanoa matou o fie o whai ona matou mau. Matou te mai ai, matou te whafoi atu le vi inga ia te oe. E a vea ma wala o lau wha ma whanwhananga ia ina ngalua. E mei se foi o lo nofo alo o na lau wala o pa ia le tamaa le ainga. Matou whaftai ai o na wai wala au lia lau au auna. Au e tuua to tele o i matou te ola ma au auna tu ia te oe mwhatau no ina lo whinalo. Matou whaftai o onga lau tala lei o mai o na e. Au ina ai matou le ata o whaolutanga. O le ise me whapole ina i matou o wau matou malamlama. O le amatanga, o le whaiunga. O le mea matou te toi fo i e tuai le matou whainga malanga o matou iai le nei o langa le tūmau. Pe ona iai lau wala au pa ia i le tamaru nei lava ainga. Matou te whaftai, le matou te mai, i au whamnianga. Heu i lava na ua langona le matou ainga le whanonoa. Ano le maafutanga mo te sia ma le tamau le ainga. Ai matou te tali tono lo i ailo o lofa ma lau whamawhanawhanga ia te ila tō. Whaftai ano le nei e fiafi o mwhai ana matou wheloa i ai. Heu i lava na matou wheloa i ona. O lava lau pa ia le tamau le ainga. Ai whaftai o lo moa pēr le ainga le toa while mū ma ia te oi. Matou talo e le nei e fiafi ne au ina mai lo nganga. Matou Sauniga Lotu le nei e fiafi la tau foi o la tu mai se. Sa vale le nei e fiafi na ia wala mai ai lau whamawhanwhananga se matou nei ainga. Ia i lo nganga ia te la tau ai mei se matou taitai. Tala ia whamnianga i le tinao le ainga, ina ia maua i le luku tele, ai mei se le nofo alo, ainga na lua. Ina mau pe la tau le whamawhanwhananga mai ia te oe. O la tau malam lama ia o onga lau tala lei. E leo se mātou nofuanga nei. Au e saunia mea uma ma nofuanga mātou te toi fo i e tuai mafuta moa i leo lai whaavau pe a whai mātou te usi stai. Mātou talo i whatasi mai lo nganga le amataina le mātou Sauniga Lotu se i whai uina le nei a fiafi. Au tu mau pea u whamnianga ia te mātou tai tatasi. Whatasi mai le nei a fiafi ai meiseo. Pol kalama uma o toi aso le tamaa le ainga, ne eilo wanga le lei. Ne mwhaino whatau nuina i mea uma le saunga le mu, ma le file mu, ma ia te oi. Ma tu ole atua le nei tu la fia file nganga le loto malalo, i le suafalo walo i Yesu Christ. Amen. Ya, tura i wa malava ma whahara le tula le fiafi te tarisa paiara wa lo tu na ko umen tata. Tu na to fo ise ma fo ma fa le ngana. Tom tali mai fo ise tatu wai ia o le lima fo fa le ngana o a hang wa. Ta ma fo ya hang. Ni fatasi ai. O por tusi. Le lima nei a fiafi. Ai le yo o le autua fatu na o tai tai o te tania e moli atu le whamawhanwhananga so tātu ainga vai atu tina i oro maua pelo tel. Ia whamawhanwhana atu ma watu upo nei a tusi tōm tau ina i tātou. Ai o se autua tuina mai e tai tai. Na ia whamarusia i tātou o soifua maolo le atan nei o whaatanga. Lata nei o whaotanga e tatonu o lausi le fia e tonu sa tātou ainga. Te ta. E i lava fesili nei e tolu e siase a lava ona malamalama i lātou e le mamalama e tonu e tala le e le ni whao o skoliso. Mua. O fea sa tātou iai. Au le